İnsanlar horlarken kendi horultusuna uyanamaz. Düşünsene, odada deprem etkisi yaratıyorsun ama haberi olmayan tek kişi sensin. Yani kulağın çalışıyor beyin orada. Ama horultuya karşı tam bir pasif agresif tavır. Bu sesi tanıyorum ama uyanmayacağım. Yan odadakiler geceyi Google'da şnorkel kiralama yazarak geçiriyor. Sense o sırada bulutların üstünde REM uykusundasın. Kendi horultusuna bile tahammülü yok insan beyninin. Ama başkalarını deli ediyor. Sessizlik horlayanlar için değilmiş.